a talvatu datu amotus pa ia uma le kalesi Samoa ia male worship center la langi ato ila sururu pola sururu nei wo tatu ia matu fatalo fatu ia te utou fa Yesu mai nei au kilani New Zealand ro pu e tu ai nei por kalame ia walawa ia Bible study po sururu tatu e kalesia a nga fo I mo kalesia uma lava le worship center un foi no ma falongo mai ia o se avanole te tu va tu ai un pula fionale tu ai mai se o se te mo mo ne wa tano tu ai tu spaia ia pe o le fo tano tu ai la fionale tu ai la tu la fionale tu o male nga le tu ia ile worship center worldwide il mta upu nei fa mai de o fe ngai nei malalangi coronavirus o se tato fa mtalanga nei o ia iwa se fufa fo ile ta o tato ngai mo ia ia o tato no fo vala o no nei fa mai o le fa ona polo kaina ia o le fa ona te ina tato fe malanga ia fe ma ngaso ai ono le tau mwhinga lawa te te o aturu te te sina ia whaiti tiare tupu mole aru rungo nei wha mai roa o fia I tātou ai o se tala e fia watu ia te utou e ui lawa I le sao o wha mai mato te leo tangata o lo a whaina I wha mai le o coronavirus o le mea lawa e fia ta watu ia te utou e pule ale atu e nu o tangata ola e le o pule satani la langi ne e pule Yesu la langi ne e maolo pule ale atu e reiro fo e tato poani nisi mea o sauni e le atu mo e maa e nei vai tau e nei fama o te leilo fo e pe e seale mea o poloka ia u nei au kilani na ole tua si le fil na me ai paule le mea e fa o pe nga le ma fa pe nada so ba vai pe ile a se me ofita la feta le me ile tua ya tato ile tem ile te ia tato fa tu ai te tato ile nga ole tu na mo le roma fa ro fa po suma fa ala tu mo te ile nga ole tu o fa na ila to ole tu la va fonga mai la umo se talo ia tu naturale fete wina lo pula fe fine la fiona le tu tatu talo le tu ma tu bala o tu ia te oe e so sali mai o la vai sina la mama lama pa mai o le tu spa ia o malava mai le nganga le tu ia e a nga fa poto ai fa tonu ai fa pena o te tai ai ma tu tangata mi tu ina ia matua fale nganga ina ia whaero whaafsanga e so se wea whaafita uli o mai po a fo I whainga tā a o marosi mātou o nor whaatu tua I leri whamanuia mātou nei po whamanuia maftang tu spaia umalawa le kāresia a le worship center la langi atoa I ro suafa Yesu o le malau tuai amen ia tātou tu simo ua la whaita watu la mole Isaia e lusu mo le ono a o fe upu lusu I lua tasi whafunga la whaitawina ia whaitau I nao mai ia lo nu oe I nao lua tuia o tau ia feafe ma pupuni o tau whaititoa ia o tau la lafi e pese emo na pupu se ia mawai atu le toa sa a wafa uta o loa fio mai e ova ai ne mea fio ai o ia ina ia whaasalaina e no nofo I le lalolangi o na ala toa mi o leanga e whaarea fo I ele lana toto na te leto I ufitia fo I lana fasi o tusi o na lua o le ele tusi le lua kolnito mo fai ngā tupu o fe upo mtau pue ono o fe upo lua valu e tolu lua no foi ngā tupu
Fai tau pue ono, fai upo lua valu i le tōsu tōru wāfonga la fai tauina. A fai e le nuu se onge, a fai e iai se whaama, a fai e iai le mamae, po o le polo ngā, o le se a kire se, po le anufe ai, a fai e si o ina i lātou i le nuu o iai a lātou ai, e a lātou e ita mai, so se mala, o se ma e iai o talo sanga uma mai oi uma e fai e se tasi tangata po lo nuu o Israel uma o e ua i loa taito tasi o lona ma lona ti ngā ma whaaro na lima i le nei fale ia e whaafonga mai le langi o le mea oro e a fio ai ma whaamangalo mai ma e tau i atu i tangata taito tasi e tusa ma ana mio uma o e sila fia lona toto a wana o e lava e sila fia roto o tangata ina ia la tau matatau i ate oe ma sawa vali i o wala ia so uma la tau te o la ai le lau ele na e fo ina mai ia ma tau ta ma o le tangata e se foi e le solo nuu o Israel o au sau o ia mai le nuu o mamau ona o lo suafa mamalu malo au malosi malo au faaloaloa a fai latou te o mai matatalo i lenei fale ia e faafofoga mai le lagi o le mea o loo e afio ai ma e faia e tusa ma mea uma o e vala au atu ai le tagata ese iā te oe ina i loa lo suafa e nuu uma i le lalolagi ma ia latou matatau iā te oe faapei o lou nuu o Isaraelu ia latou i loa fo'i ua ingoa i lo suafa lenei fale ua o faia. Tai tu se murmuri o maua le salamo e iwa sutas foi mua o le valu whaafonga salamo e iwa tasi foi mua e o i le foi ue valu a whangata mai foi tauina foi ue valu a o se whamarosi lea mai lea tua i ate oe i le nei teimi tatu whea ngai man nei whaamai le raurangi pei fōringa mai o whewhewe o mutanga te nei whaamai ai e loa God is in control, he's on the throne o fia pele atua i mua no whari e pule pele atua i raurangi nei e le isi e pule ai o le a e pule le atua i mua whangai le nei tau te rei loa fo i pole a se mea e umatu e ai tu lai mai o fai e le tua mo o e te ngata ke siang e a bolfana o le tua sauni ai e le tua e nei mea o tatu wafsanga e ai whawhawa mai la fai tau o le nofo i le mea lilo o iai le sisi ese e mau o ia i le paolo o le ona le marosi umalama o te whape atu ia Iova o lo maru o ia malo olo o lo watua o te whaatua tua ia te ia awa o ia na te lawe ina oe i le mai lei a le whai manu ma le wha mai e o ti ai e uwhiwhifo o ia i a te oe i ona apa au e te suru whai fo i lalo ona apa au e whai alo na wha maoni ma o tari puni ma mea e pui pui nai oe e te le matau i le mea matau tia i le pō ma le u whanafana e lele i le au o le wha mai e wherua i le pongisā ma le mala e whanu ai i le Aotea e pa usi to afe i au tawhitafa ma le mano i loi tūtau matau ai le teitai ane i a te oe na ona ma ai o mata e te iloa atu fo i le tau i o e a mio leanga ia wa afta i wa manuia le tu al feitau ina na tu spaia e a fai i au tu spaia ia sa hone su e mai i tu sia le la tau atu so sani ate o mai am tanu whai longa ina ia umota to ang tu spaia nei po ia a ua so sani mo lai tu si te alo feitau no whane afta ia i lo sau sumai nei po ia o mo foi se me ai fale anga mo ia o le mera então foi atu nei manatu e amatai lo fa fo nei tu si mana tu si na feitau e do toro tu si nei toro ne sa feitau tu nei la fa fo o lo o mai le tua ia te o mau
le e se senga o tangata e to lua ia i lunga funga o tangata o le atua ma tangata o le lalolami po tangata o le li ma tangata e le oi le li o na e sira fia o lunga o nei funga e lua lava to inga tangata o ia o tangata o le atua ma tangata o le lalolami ia pe o e o ta o so foleri mai o fa pena o ele o ta wala to se so foleri o si fa vita o la le fenga i nei matangata e o e mau ta tu umba ele o mamla ma poi tangata ele o mamla ma tele e istangata poi tangata to mai e ta o tangata o le ri o le mesi na ta o la ta foi tu le fa fine fa mamla ana uma i fortato butau e tau te foi tangata le ri ia na e mamra morola ia na e tangata tonu a ia fata ia i sa uno ngale tua o tangata mo mole la ta no tu tangata le ri ia tangata lo ta o tangata la lami po tangata fa ilonga al man fa ai tangata e ta o tangata le ri ia fi ngale tua te tono ai o tu spaia e lua mea o tu inga tangata o tangata o le ri e se mea no foi ai tasi lona ta unga o ta ue o tangata o le ri io e lua tu inga tangata e se mea no foi ai o le o tu fatasi lalo fa upunga o tangata o le ri oi la ia tangata mua o tangata Israel tangata no lua tangata no ese au tu fatasi nei ele tu Israel no tangata no ese i lalo le upu tasi tangata o le ri la este mi la matu leo ni mau la fionga le tua e fa mamrama ia pe fa pe fe fa ele tua le me a po fe fa ma mia mai tu spaia e a tangata i o le ri a fai la tangata Israel tangata o le ri a fai tangata no ese e o mau tato o Samoa o tangata New Zealand ma Australia ma America o tangata na no ese a la ho ta wis tangata no ese e ta o tangata o le ri o la tangata no ese o tangata o whanau fowina o te liaina Iesu e ve mali infaolo o fatu tua ia Iesu o sausauina le toto da mai mamoe o tangata la na no ese o te tonu ia Iesu mo te lia Iesu ve mari faolo ma o faolo ina foi lato o tangata la na ta o tu spai o tangata o le li ai apente le fala ina te tonu so fa Iesu te lia Iesu ve mari faolo e o era tangata o le li o tangata o la lang o na e pule satania o e o pule le li ate o tangata o tangata le li o tangata la lang tangata le li le no fai e tala Paulo a moe oti o i le li io e oti le mai wa una oti ai ora pe tangata mo mola na tangata le li o le sivaanga o tangata o le li i foi ta o la to ta o tangata mau e fatu tua ia Kristo Iesu e stemno da te famanino atu me na la fionga le tua o me la le sin ta o te le lo silfia e lo poi tato po e la ve la lo tangata o le li po e la ve la o tangata la lang o me ta wala nai au tatu whapsanga i nei mai whamai le rangi ato ia po ai zonga tangata e oe po o tangata o le li po o tangata o la rang e au ngātira foi lea ia mana mai oe e lu atu ai ngā tangata ia i lunga whangai le tangata o le li ma tangata o la rang whawalawe lau tangata o le li e lu atu ai ngā mea o mai ai e tasi la tau taua ia nawa ta watu whamamalamat ko tangata langi e pe Israelu pe tangata nu ese
a fai ale o tonu le ia ele ta wala to tanto le tu se le ala to tanto le faulaina tanto le tonu ia Yesu pe ia o Israel luis tanto le tonu na ta wa Israel lu am to tu le da tonu pe la fariseo la sa tu kaio tangata no Israel la le tonu le ya tu ia na me le tu e loa le tu ia me la fa ia la tu pa o te mi sa we le tu o le ta wala lo oi oi ona o le ta mo tu spa ia nga tele tanga tole li ia se me pe le la langi pe le la langi e a ngā tere tangata o tangata o le li ia pēr whai o rātou o tangata o le li i ni me te tupu la lang e a ngā tere iai whamei a ngā tere tangata mi o tonu tangata i o le atua pe a iai se mea e a ngā tere e a ngā lātou te e a ngā lātou te talo a o le talo tangata i e whaafonga mai i le atua e le ngatara la tu talo e ngala tu taulanga o la tu viinga o ame uma fe tangata e ta o tangata le se e winga uma i le tua mai fi fa fonga mai i le tua a tangata la la le ai ma se mea o nga o ya la tu to i le fi fa fonga mai le tua se mea la tu te fai tu ana tangata le la langi la tu a tangata le langi o to ai ma ngai ala wa fa fonga le tu tangata ia fi fa fonga ele tu la tu tal a o te tal ta mai fa fonga mai langi la tu tal sa e le ngata la ta sa ala to me fai ngal bunga fai fi te le tu ia la to o vo de me fi ti ai fi te le tu e ro te tangata me to tangata o ta o fa na o le tu e lo e fa fonga mai e le senga le te o le tu ma la filo le tu ma tangata la e mo ia te le tangata o mo lunga fa le a mo lo le tu no tangata e ia la wala i lo le tu no tangata a fa la o tangata le tu ia mo o le me fa la ta o te le fa le ta ba i ta fa mamla ma ia mamla o tangata le tu ale o tangata la lang fa mai tala Yesu nana tonu no fa la lang ele o tonu tangata la lang o tonu tangata la lang le o tonu nisi la lang me la fa Yesu fa bunga nana tonu no fa la lang ele o lo o tonu la lang ele la lang beto te no fa e sale meto te no fa e o vela le o te tangata le o le te lima la fino le tua o le matoi fia le tua e o ti le tangata whaola ina a le o ti mai le o tangata sala e matoi le fia e le tua a muia o e pea whai e te o ti o le te lima la fino le tua ia ma le te mir wha mai a whai a o ti mai te si e ita ua le te io le tua o matoi whaloa le tua la ua ngau voi tupe o le mariu le awhai e mariu ane te le o sangata o le atua ia ma le mo tau atu e le lewa tene no lau e sa moa o sa wai sa u vai atua wai o le atua le mai e te o te whai atu le ekalesia e le se me le o anga i mai le rarangi le tau te ia i te minei ia vai le vana o matu tau sanga luafe ma le suma le iwa no va to la upuna mai le tu lo ave suiva tu mai foi le tu le upule lo ave no sfuro le meatas fa mai a wona fa seina da tu meto te va ai ma meto te fa longo ia ai fa mai ta tu le fiona le tu la le mera o mo fita la ile tu la upu o me na ta ta ia ma me vo la ta te la varia lo ia nga wona la u spai ile ia mawhai o na watu na upo le tu o le suru i vai o le mama lama iala te loa i me tu tupu la rangi te mama lama i la wala i tau na ui e to i ngā timi whapenei
A mi se te mi whainga tāle o tātou o nei ai. E a ngate la le upo le tua oi oe. Ina i e sao le mea e te aruanga ai. Ia wai le la mai le tua tau sanga le tenei. A leo sao le leia. Nei se me le lei. O lo anga i mai le larangi. Na o mea whainga tāma me tina. A o e nā tangata le atua. O lo whaatari mea le lei o lo anga i mai. E le whaatari a la vai le larangi se me le lei tu lai mai. O le anga i mai mea whainga tā. Pau ia o mea lai tau e Iesu. Tapai mai a Iesu ia tātou. O mene la whaatara o atu larangi. O lo tu si le i le luka. Luotas. Fai upo su toko ma upo su fa. Ma vonga la fai da watu. Luka no su matasi. Fai upo su tasi ma upo su lua. Luka lua tasi. Fai upo su tasi ma upo su lua. Fai tau. E iai mafui e te tele i lea mea ma lea mea. O onge fo. Ma faa maa. Ma faa ite ma faa ilonga te tele mai le nani. Iwa. A ore i o mai nei mea. La tau te pupue ma faa sa wā ia te o tau. E tu uina atu ia te o tau i sunaku. Ma fale pui pui. La tau te taita ina atu o tau i tupu mari. O no lo i ngoa. Ia se whaafonga mai la e tala Iesu le o lewa tau mai a tātou. O mea nā la o mai larangi. A e la vea i ma o e le no fo larangi. Tātou le no fo larangi tātou le li. E lua la mea o tangata larangi me tangata o le atua. A o mai la mea wha bene ia la e roa la ia le sawa a Iesu. Se o le walwha mai Iesu. O le wana whaasino mai Iesu ia tātou. Ia le no tu e whamna tuat. A o mantau mai le ri me ia ngai mai nei. Wa ver wha mai le ma mea o whatio tia ma lau kiusiau. A o ina i roa o tu mbatanga i le atua wha mai le se i tau tā fio fia i le so o sao tere le alu la langiri te mine ima. So na ta whansi ma sa wai ta kiusiau. E mele e o sa. Se e ia mafuanga o mea. Ia mai e pulea le tua la lang. E fa be e sa la lang. Fa mai a. La lang ia ma mea o tumuai o iai o va ia. E pule le tua i nuku tangata ora. Ia e se mea whai e tātou. E pulea le tua i. Sa o tau nu e ale o pule no whai atu te minte nei. E sauroa ia manua o whata tawa pau pau. Io e le ia ma se va appena ala tu e fai atu e se loto pe fai e sau mea lua. E sau mo la mea lua ia whata whata lo e le sau na mea fai ai. Ia vai le kausu e se vai la au ne wha mai e le fai. E iwa le se upunga fai mo whare sa mo ke kere. E ngauro le pau ku le ma fai le pau laro o koe kakati le ma mawhar whata. Io e wha be ngau maral me le wo e sau roa mea le akua ia le mo fai roa se kakakanga koe fai e se me fai. Pa wale me ngal kangu. A wai pule ale akua i rangala rangi, pule ale akua i anga me fai. Pa mai e opunga mai e le tua, koe ave le tua, ia vi ia pēr sua fo le tua. Ia, pa wangal me kau ki fai o vi. O anga vi im whafkai le tua. Kau ki le mamana maku po a mea ia rau fai e le akua kongo wha mai nei. Se kaiminga e mamana mai lea. Al kaiminga e rau e vera whamai. I leo mamana ma ke leo. O me lea ia o saifu o e kakake tiang. Ka karo i lea kua. O le ka karo a kako au penga. Ka ua le nga mai i lea kua. O le bolu kongo ro puku moe maro whare. Ia ma e ka karo hai. Ia whape nganga so ngia kure nganga o lea kua ia ke o. O le ngā upa waku. I le whape se me whake ia i kako. Mea o le wanga whakau. Kau mai e sui ar ke. Kau mai e sui ar ke. Le si mea e kau kia kau puro ka ngō koe ar ke o. E ia al whamau whaironga le kua whaironga o mai kanga whaironga whangai le. Whaironga i kanga kau le kua Amerika, whaironga i kanga kau le kua Iskaria, New Zealand, Samoa, Konga, Mawhiki. Mo whea lo langi, Irish, Skokilangi,
longkonga o au mala sainga ma o Lucia e ke wa pe o e ringa ko le ri sainga e o yo ba fa mai sa mai sainga ai e no voi ka ko sainga ia ka ko le ri o ke jo sa mo ma sa lo fa ka ngalo ya o e ka ko le ri le sainga ka ko ri Yesu ai o ki fai e ki o e ia le fai ronga le kuanga ia o e le va pe e se nga fam kala ti kai mi o fa sa nga kule le fionga le kua va ku ni mau fa mau ni ai e ia le fai ronga e ia fai ronga ale ku sa mi fai ronga yo ka ngai le si fai ronga le ku ko ma ngai mo le nga mai kai mi nga sa Yesu for mai Yesu fai ronga le fa ma fai ronga le ku le wo ma fai ronga mai ka lunga fa le muli mangai fa ma fai ronga le ma fe ai o le va e fa ma fai ronga le ku si kai mi nga fa ronga mai le am ia o se nga ka o ye fa ma fai ronga le ku lunga ya ke ma ronga ai am ia foi ai nga umoro ye fa ma fai ronga le me voi le o ke po le ke le coronavirus e siringa e fa rongo mai la fionga le ku va ko se upu fa ko ke le ya ke o ke mi fa be o le se man ko via va ku ya ke o e ke mi fa be o ye la o le ska ya il me la fa mai le nga o le ku o kai ke inga le nga pa ya e le nga ka fika lai mai ya ke o se upu ku sa ka o le rima of Christ ia po se mea sa mai da fionga le ku kasi nga me ui mai ke inga le nga pai a fe mai o tu si pa ia o malawa e mai fea mai le nga o le tu ia e a nga o ia e fa poto e fa mi to no ai tata no vinga la kasi wa de me mai ke inga le nga pai o ko spai o le fionga le ku e va ku ia ke o e mai ia ka ia la inga ia o so fomolo bora ia ka ko malam la mai ka ko sa valinga le kongo ira la i pungsa ka ke ia mo fai asi pungsa la ke le mo me o ia ko o le ma ma ko le ma ko o fe me ai o le no por ai me fai pe uska il malo pe uska il malo pe uska il roku pe uska il roku uska i ve au pe uska i ve au o a fe koso inga ka ko fa pa ko lo o ma ko ka o le a se me fa me kuspai o le me ka ko e fa ku ul me ke ma o ku ul me ke ma a fa le me fa me le ku ko kuspai o le me nga ke kuspai fa me kuspai mai uma la le nga o le ku le la via fi o le la u anga e ku fa ma ni e ke o ia ma ku me nga ma ka ko ka e mai la fionga le ku ia ka inga i kako ele ka ia o ko i mga ko William ka ia o ko le fionga le ku le ava so ka ko ka le sia worldwide ia fa fonga mai nga fa ma nginga le fionga le ku ia me ele si me vo so nga ba ku ia ke o la pe si lungo le fionga le ku o wa a fa ele si fionga le ku ele ka nga o inga le ka vo ka ria o se mga ku fa ka nga ka le si ma ku le ku ai e ka ko ino ka ko ka pure ka foi ko mo ya o feo mai ka nga ka le ko e lua fa nga ese e ka si a ko nga ka o foi le ko mo Israel le la fa ka ko le lua le Samuel lua ka po se foi como ele sa le lua Samuel ka po fiku po lu fa o e fatu mawina mo o lo no Israel e fai mo no e fa va o e fo yo yova o fai o e mo lato o tua o le te to no me sumo fa po tasimo fo po lua te fai ta mai o fa na o yova lo to tua o wa to ti sele o to tino awa foi to te sele mao o to mo auru
mo tangata oti. Awa o le mo pa ia lava oe mo Yehova lo tua. Ua whiriwhiria foi oe Yehova ina ia avea oe mo na nu. O le oloa tāua e sili inu umalawa o i funga ele. O le whatau i tala le tua, le whatau i Israel, le whatau i Samoa, le whatau i Amerika, le whatau i Australia, po Lusina. Ngai whakau i Israel. O Israel ngai ave ei, i le whiau ngā le tua. Kakala mo mua ka uru swafo le kua, kaka Israel. O le ngunga o le kua. O Israel. Ia au le la wa fio mai e sul fenga fo o fenga ko nga sa wi mai le ko Israel fa wi me no akali e karu nga sa suia ko Yesu fa vai o meu la no suia Yesu le mo sa ro Yesu ku fa kasi ya Israel ma ka ko ese a wa fo el finalo le ko le ko la ngia ko awa mo fa pe la va na lo mai o le tua le nei lo lang la ia ko Israel mo je ko mo la lang o ia mai no na lo pele to tax ina ele fa no se ta se fa tu o kila na wala lo ko fa ka se le ko Israel mo ese o fa ko o inga wala mo ka ko mo ka ko fa nga o le ko ka le ko o fa ko Pela o ka ua e Paulo i le kusi a Tito e lua alo fai ue su kolu su lima fai kau. O whatatari atu i le whatua tuanga e manu iai. O le whaalia lea o le pupula o le atua siri ese. O lo tātou whaola o Yesu Keriso lea. O le na foi ina mai o ia e ia mo i tātou e tongi o la ai. I tātou ai le soli tu la fono o malama. Ma ia whamamaina mai e ia e whai mona. O lona lava no. E mai e ngai ngā luenga le lei. Ma ia e tautala atu ia mea. Ma papa i atu. Mawa i atu. Ma le pule lava. Awane inosia oe e se tasi. Io. Ia o foi o sau Yesu. Pa mai sau Yesu mai no koko whapenga ko i ola. Mai kako ka Israel. O ia la le Israel ko ke kongu ya Yesu. Ma fa ko ko ya Yesu. Ia marka ko e ke kongu ya Yesu, fa ko ko ya Yesu. Ia o mo la ba ko. O ka o la ko le ko. Io. Pa me fe ko ma ngi nga fa ma. Ia sa la ba la o le mo pe te un ta pe tu fo po iva. Le mo pe te un ta pe tu fo po iva. Mo petel. Awole tau i atu le leanga i le leanga. Po leanga tele mai leanga atu, leanga tele atu. A ia o tau wha manui atu. Ina ua i loa o le mea le nei na walawinai o tau. Ina ia maua o tau le manuia. Ia mai wha benana e wha manuia atu. Maua e o tau le manuia. Ma le Roma le Ioane mo mofa pa suma lua. Ioane mo mofa pa suma lua. Ai lato uma o entaria o ia whatutua i ateia. Lona suafa. Io e lona suafa. Ai lato uma o entaria o ia. Ma whatuatua i lona suafa. Na ia watu iai e lea manuia. E a vea i lato ma whanau a lea tua. Ia o ina la vea i la tangata nu e se ua pe ua taunu ia Yesu na ua te lia Yesu e vea marim whaola. Ma u whaola ina fo i la tau whatukutua. Ia la whamatala e Paulo i li Roma tau pe varu. Alfa e po su whae o su fitu. Awao i lato uma o taitasi ina o taita ina e le anganga o le atua. O atari i la e tau o le atua. Awao o tau le maua le anganga o le polonga. E toi fifefe ai. Awao o tau maua le anganga o le tampawhai. Tau te wala awa tuai. Awa le tamai. O loo mori mau mai ai. Le alava anganga i o tātou anganga. O whanau i tātou o le atua. Awhai foi o whanau i tātou. O suli foi. O suli lava o le atua. O suli whaatasi ma Keriso. Pe a whai tātou te ti ngā whaatasi ma ia.
ina ia whaamanu ia ina fo I tātou whaatasi mai ia. Ina tonu rapa lea la iona a vea tangata e se ma tangata o lea tua. Ina wa vea tātou masuli whaatasi mai Yesu. E ala le whaatotu. E talia la tangata e se Yesu a vea malim whaora. Ino nono. Ta ulo ia o tangata o lea tua. Ta ufo o ia o whanau o lea tua. Se malia ia mea whaftai ai lea tua. Wa tātou whiora mai Samoa o tātou tangata o lea tua. Ai sa. E le nal whewhea o tangata o lea tua. O foi lawa ia te o tangata o lea tua. O tangata Samoa tangata o lea tua. Ai sa, na le whaavai I lea tua Samoa. Wha mai o tangata o lea tua e talitonu I lea tua, ma whaaturu tua I lea tua. Talia lea tua le Yesu e vea malim whaola. Ma fuanga na wa ve o ma tangata o lea tua. Tala o lea tua o tangata Samoa, ma tangata e perpo tangata o Israel, tangata lai whaaturu tua umo ia Yesu, ma talia Yesu e vea malim whaola. A fai o Samoa e te rei talia Yesu, rai ke o le sala, e le o skaka o le kua. O le kakalo, kaka Samoa, fia fiola, kamasuru ie, ai ke aola pe le sala. Le o skaka o le kua. E maria kua wa o kakala lang, ngai fia fai la lang. Kakala o le kua. A fai la o tangata o le tua. E se kerir ka ua o e luma o le kua. Ha venga I lo le ka ua o le tua. Wa tangata o le tua ta o tangata mi tonu. Tangata ua ta ua mi tonu ina ia Kristo. O purupuru le a mi tonu e le tua e ala ia Yesu. O whama maina o mo e toto Yesu. Ia ma o whabena ta ua tangata mi tonu tangata o le tua. Tangata la le ta ua mi tonu o ie. E se le ngā la tu te talo I rumo le tua. Fai tau mai fwere ia le Iakopo e lima fai pasuro. Iakopo e lima fai pasuro le ono. E whaari ia o tō ang sala. Ma te talo le tasi mo le tasi. Ina ia whaamalo ina o tō. Wao ngā tele le te talo whaatawa nau an tangata mi o tōnu. E au ngā tele te talo tangata ua mi o tōnu. Wow. Ia, me fuera lea. Se manu tono lo potu mo lo fale. Ma te talo, toa te talo. Ana au ngā tele lo talo whaatawa nau. O e ngā tangata o le tua. Ngā tau te lia whaatanga. Te lia Yesu e vea mani whaola. Rara me te au tai te taro. E lewe mai ta au te le lauta. Toa ngai wala au le tua. Na ngai whaafonga mai le tua I ato e mana tau. A whai la taro whaatawa nau. E whawea ngā lua se coronavirus le. A whai ngā lo whai kio ma e mui mui ma. Kere au kala e aia ma e kaukoko. Le siau ngā kere. E mangero ngofu kongolo whare. Au koe alu e whao ma alu koe ka ele ma alu e whai mea ele karo kau whai. E kua e koanga ka karo mai a ka oe umi ke karo mai a ka ale waru kau le si waru le po e ka o ka. Kua sekia. Koanga ka karo. Anga e ngā kere ka karo le me kou. Whamaira a whai ka karo ka wanga o laro mo o ka wanga. Karo nei karo ka eau, karo le sia, karo le sia. Whai pēr. Whai pēr. E o anga kari mai le kua isa. Anga whai mai le Yesu e le winga aro ka maa se e wanga wa kukuia. Mai le o Yesu se o ka maa e pe o sia wini au so konua. E whai wo e lau e wo. Whai mai o saure ni le level po. Muka pungi whana ranga wo. Ia roko kuia. Via ai. Fia ai, a whamai te aro rau mako momoe, e le mpai koe karako whale roa. E kukui pia. E wang sauranga uo ka kara, e rei sauranga uo ka kara o oranga uo. E ngā sauranga uo ka kara o ngā whaawalawe kukui pia. Whamai o ka kara mai reranga uo iaia, o ngā whaawalawe kukui. Whamai rere kua whapenga umba mai Yesu, se whapenga uma roka maa. Roka maa, kusapa olga ko le hua, vai olga ko le hua ko angai.
La kala le Yesu, o ko le mo o ko le ole. Ko ke ko ana ko be le ko ala fo mai ko la vai se yo lo fo mai le ko lo se. Pa be fo Samoa. O ko mo misa o ko pisa nga me Samoa ko la kiken. E ko ana kala. O kala malu e Samoa. E nga kela ka kala ko ka fa ko. So a foi o ka le li e ko ana kala. Kala ngi do a o so nga comum mo fai kio. Ko ana kala. Ke mi va bene o kala ha fai nga ia. El meu mo nga ka le ko ana kala. A foi o nga ko le ko kala. O ke mo mai o ke me kala. Uma ai kala. Ale ke me pok ale no kala. Awa vai mos ke me fo vai fai kio ai mai fa ben ai fai kala. Al ke me ye ke me kala. Mo fo ma kala. Pe ko lo poku mo kala. Poku ai kala. Foi al me ke ye kala. Lungo ka vale lungo ka vale kala. Fe me ke lo ngai kala. Al mo kala. Pe a foi va kanga ko ko e fe vai a foi ke fe vai ya mo for fale mo kala. Ole si me ka o ke ka ya mi ko. Ka o ka ko le li. Il cuccia le che ne si sul vale pro fam vo bolo li mo fe ka mai. Ya fa yo ile ai tanga te to li mo fulu e a mi tonu. E te fa uma tia ea e le fa sawina le no ona ole to ali mo fulu e a mi tonu o yai. Ia mamao la vai ia te oi ona e fa ia fa pe e fa sioti e a mi tonu. Fa tasi mai a mi o leanga. Ma ona fa na tusa e a mi tonu ma e a mi o leanga. Ia mamao la vai ia te oi o le na te fa masino ina le lalo langi uma e le fa ia e ia le fa masino to. Che non nga ka ka me ko se fez o mai se malaia mas se le anga o mai la ko o le kusinga fa ka ui pa kenga pra mo fa ile ku mo so como o sa le ku fa mo kia ya so como malo se la mi le anga me la sala le ku sa le ku le fa o sala du so como ai ve mai wa sauro ma pela mo fa kula pela mo le ku fa mo no la ve pa se ni mo sul ka mi con nguda e fa ngai se fe wa o foi le ka ngai fa jo ki va ka si ka mi con ka mi lang mai le ku o ile ai que fa yo foi nga me o que fa sa ngu a fa la ve ele a cose ni mo sul fa lima fa se fu Quando se fulu, ele a quala. Foi mais ano se ele a para mo a sua cu. Ele a coisa se fulu. Ele a coisa quando se fulu. Le mau quando se fulu, le mau se ele se fulu. Qual é a ngana me ngai so como. Ele a meu lenga, ele o ka ko la. Oh, ko te a meu lenga la, ngi do e ke mi. Ia le ole mo se ni mo se fu se va lo la ia ia le alu fa ma ile alu ke mi ia o kilinga la mo ka me le sa o fa ma ile ia o inga ilo a hunga me ke le lo por kala me le ku nga me a wa fa me le ku le ai ke le ave se ke le fa jo ki nga mi ko un ka mi le ko fa pena. Aí se lima su o se fez o como a fabla vere aí se lima se fu me vai al carro que le ole ya un cambio com o já e vai na se fere coisa o ele o mas é mal aí para aí em cambio com a vai ele em cambio com o carro faz. Es que no con foi mo sucas.
Pea tuia ia te ila tau. O lo fetalai mai le li o Iova. O te ola, o te le fia lava i le oti o le a mio leanga. A ia le liu mai le a mio leanga ai rona ala. Ma ola ai, le liu ia o tau. Ina o tau le liu ese ia i o tau ala leanga. A wā pese a ea le mea tau te fai, tau te fia o ti ai. Le a ingo isa ra e lui. Io e mai e kwa i de fia le kwa shau ke kanga sala. A fai ke a mio leanga e o ki wha ma i lea. Kwa i de wha, kwa i loa ia i e le kwa i de fia iao. Io e me foi lea. Se maha ia le o mai o mali umare o awa e sau. Wa e karia le li o me maari mwha ora. Wa e moa no lai wha wha. A ore o woki mai le li e wha mai a kere karia Yesu o ka. Kere me ngau o kua inga i rau awa. Ngau ma o e lo wanu. Ai kere moa no lai wha wha. Io siri arka o sao ia ke ore kei minga i le me la kupu pe a whai. E ke mari umai ai kere whaore. O kua whango ngoa le kua e au. Ai siri au. O le ngau o kua inga rau awa. Ai la ke la kua kere alu le rau le whawa. Ke la kua e alu se ore. O le e mali ia maliu ia ka umai. Le e maliu o kaka. E mali liu mai ka rua ngei le whawa. O le ka ke lockdown la rau whawa mai. Ia oisi kaka maliu la ka hawhise uma le koe kakala mai kua kangura au silau kangua pe koe kakala mai le lockdown pe le ai la palmea kangua ia e pule a skafu e la longa ba ia kalo fai finkal kangi mai ala o e whangau makakala inga ia e pule a ko ia ko kakamaliu mele wo ia mo wa bele vale la inga ia kausi kangua le o ke kakala inga ia e pule a la ko ia la ko kakau Kere mea, whamai e fia le kua kakaro kakarea, fia le kua lungo. Pea whai o ia tika kamio kou. Koe sefe le kua lungo, pea whai o ia tika kamio kou. Aor ka ngaka sarai. Kua le ia ma se mea au ngaha o ia. Ma kua le au ngaka ngaka sarai ma kakamio le anga i rumbo le kua. E kere mea le au ngaka ia le au ngaka whai ia i ka ngaka. E rea ngā mō le rangi e kaka mio le kou. Pawa le mea ngā e o le koe a o hoki kangura. A wai le sao ngā lunga whai rere. Wai le ea ma sao ngā o i kaka lunga whai rere. A o kaka mio kou. Ke le mea ngā lako kakaro. E a ngā lako vi, e a ngā lako pese. E a ngā lako oi lunga le kua. Whaafonga wera ia le kusinga le luko nito le sape ka uku mō mua la. Luko nito luon fwai ngā tupu. Maka upu e fiku. Al wheku sumwha. Le au ngā mumu ka ua mi kunginga ka ua ka le li. E au ngā kere ka le li. Se amu ia amu ia sa ko pa inga ko le li pe sa mo ye ka mo nga ko le li ka mo wa le kuro pe ka a fai fa mo wala lo nu e o ta u e lo mo ma la tu talo ma sai ili ya cha ma li ese yo la tu wala le nga ona o fa lo mo ile mai le langi ma fa ma ngalo ya la tu o sala se fa fo mai fa o la ina lo la tu nu e ka kalo ku la langi fa fo mai le ku le lang pe mai fa long mai le ku le langi kalo ku lang fa a mai sa ka kalo ka o ka le ku ka mi ku e bala au lo fa fo mai le ku sa mo le ku pe mai o ke fa fo mai le lang o ke fa ma ngalo la ku sa ma o fa pe nga fa ma lo yo la fo le vai ka o ke ka ua ke le mea le vea o ka kaureli, ka me kongu. E ka ua ke le lo iai kongu se ainga. Me foi le ngei ke mi wha mai u sau.
Se pawale mea poko ko la inga. Ia ko roa o ko kako le ri. O ko aingo le ri. O ko whangau le ri. Whangau le kua. O le akari ma le awhingi o le kua. Ia ko wala au ro le kua. Se alango ko wala au whafonga mai le kua ko wala wa. O kako le kua. A whai o kakala langi. E mkwa de haimo se wao ngā sole. Ngā e whakumo la langi e se au ngā ke au ngā. Ngā whakupe o se lau uru pai nunga whangai rere. E rei ma se wao ngā o iai. Lea o ngā lau kakalo, lea o ngā wa mio, lea o ngā au kaulanga. E rei ma se mea o ngā lau whakere mena e rei se wao ngā. Wai mai maualo langa ke o lai. I lea o ngā i numo le kua lau sua. La mea ning whamangi e kusi lea whakaoko. E ongo sulima. Whai upo e whakaoko e ongo, whai upo e suongo e sumaripa. Nā whonga mai la whai ka wakule e whakaoko e ongo. Whai upo suongo e sumaripa. O mea nei e inosia. O mea nei e ono wa inosia i ova. O lona fitu fo i wa matua inosia lava ia. O mata whaasiesia. O le laulau whaiwa pepelo. Ma lima e se saa le toto o le ua le sala. O le loto e manatu natu i tonga fiti le ana. O bae e tele vavave. O na tau fituli i le ana. O le moli mau pepelo. La te tau tala i mea pepelo. Ma le na te whaatupu le maasenga i uso. No watali ie. Le e tausi i polo a inga alota maa. Au foi e te tūrafo ina le upu e awa watu a loti nā. Ia, e whafonga e. Kua ingosia le kua ia me. O e la kakalarangi, fia kene mea i, o mea aia e ke kokima e vave aia. A lea whamai e kua se, kua ingosia e le ma se mea o ngā o ia. A lea vea oe makari ma fingo le kua oka, kua o ngā kere oe kongo le larangi ma kongo ko wainga. Kongo ko wakungu o la ngai kere oe anga oe la kai o le kua ma la fingo le kua. So kam fai Samoa e ko kere whanga o le kua o iai. E se whanga o le kua e se mo whanga loko. Mo kaka mapo loko ma fia fai loko e le ingi whanga o le ingi a kai o le kua. E se ala fai kaka o le kua. E se kaka loko. Kaka ma fai loko nga e pisa ai loko. Se ia la ko loko mo fai ele si loko le anga loko les a ka le kua ni ai le ko por la ko ie na me o le me ka ua la vol ko fai fa na lo nga le kua ia o la ka fale nga ai le ma mo fo is fai fa o ma mo uma Yesu nga ka ko nga mai Yesu no fai ele ela wa maka karche ia makala kuia e o sai mai nga ka ko wa o spaia me le fa ya ele o se sa winga no que le la uma fo le o kuia ke o le fio ngale o le la uma ngingu nge o ka nga ko le kuia e fa nga uma i ka nga Israel ko ko mal ka nga o se ko ya Yesu ke viso io le alo le tu makalia Yesu e ve mali fa o ka ngaka Israel le la karia Yesu mali faula e ka o tiutism ka ngaka fai ngoi le ngonga la uli Israel fai ngoi la ko tiutism o ka ngaka la foi de fare le ngone fai ngoi sunga ya vikima la ko la tu foi o Israel la ia ka fa penga ka ko ya Yesu makaria Yesu e marim fao e fa pe foi la sa i ka ko mo ese ka ko ka karia Yesu e marim fao o ka nga ka le ko ka mi ko la mi ko Yesu Cristo Paula nga ka le fi fa fo mai le ko ka mi e fa mai le lo fe fa fo mai le ko fa mai il va la ko nga
E awala ke ngofo e sininga e palau. Ngala fi fa fo mai le ko ya o ka le ko ya o. A fe e ngofo usida palau, usida fa e Australia palau ko Australia. A fe Amerika palau e Amerika. A fe o Samoa fa pe nga ko ole ka le ko Samoa. So sangi ka le ko i a Samoa palau i le ko. Fa mo le e se fe mai Samoa i fa ma. Ma pe foi la usida. O le mea ngata ka o fai Samoa pala au ka o mai ka o le pia pak. Fai se ka kalo i rumo le kua. Ma pala au i le kua, wa fa mai le kua. A fai e pala au mai o ka ngaka i a kia. Ngō whaaro ngō kule le lang. Ai leo fe fefe coronavirus. Fa sa ngi mafukanga papenga. A se mafukanga kalo. Ia, o umana. O se mea ka ua le ka un fai. O le ka fai ka kala uma ka kou kemi e. Nga le vi fa fonga mai le kua la kala o le ka ngaka o le kua. O le me ka ua la ngā le fia fi e. Fe siri a oe a ke oe. O au e o se ka ngaka mo ia o le kua. Pe ngā ngaka o le kua e se me ngā ke iai. Le ai. Fa maungia ngei ma ia makwai fa mausani kemi ngei. O oe o le ka ngaka o le kua fa e yes e mena o le ngaka o le kua. O ke lofa le kua o ka lia Yesu e ve marim whaora o wha kua fo i ake. Ma kua langa o ka uanga le la wa i e wha mau whailonga le kua i awe. Ngau wha mau whailonga o e le kua me ngā ki ngā le kumu ka ngusina ma kumu ka Australia po whera pa keru iei. He i loa e le kua o ka ngaka. E i loa e le kua whawhenga i loa. Anga e fa mo fai longa le ko e lo e fa mo fai longa le ko e la fai ka o le feso mo mo na ka o e fa mo fai longa le ko e feso mo mo il fa po ko su le su lo e la fai ka o e ai fo yo to ya tia ina ua o tau whaalongolongo i le upu o le mea moni, o le tala le leilea o lo o tau o le tanga. Ua o tau whatuatua i a te ia, o na whamauwha i longa ina ai lea o tau e le anganga pa ia, o le na wholofola ina mai, o le whamaoni o ia o lo tātou tofi, se ia iu ina whaola ina e ua whaatawina ina ia vi ia ai lona mamata. O le whamau whailonga le atua, le whailonga i nei o tangata i nunga whangai le, ele nei tau te whiola i po nunga la langi le, o le nganga paia. O ai ara i le nganga o le kua, la ua ilo e le kua o longa kakalea. Ele o i uma le nganga o le kua kakauma. Ai ngā o ea wa kalia i e sua ve mani whaola. La ua fio e le nganga o le kua kongo lako. O i ngā ilo e le kua o lo wa kalia lo wa fia o la kangakale le ai le so wakari le so wa finge le ai le so kangakale e lo le ia le kuaja o le nganga pa ia le ku o fera sa le nganga pa ia luanga ai le la fai ka ko mo le ko ni tor ka po o po su maliva to te leilo ea o lo to tino le manu le o le nganga pa ia o i tonu ya te o to ro e a te o tau mai le tua. E lea ia fo i o tau. Ia te o tau. Nga wa whira ngā pa i e kongu ia ke o. O wha mo whai longa fo ngā le kua ia ke o. O ngā hoi e loa i e le kua. O e olo ngā kari, o e olo ngā whie. A e wala au ko whala ke mi ke kalo ai. O i loa e le kua sa. O lo wakari le o wala au mai. Lo wakari le o lo whie le o kalo mai. Pa fo fuera le kua la kalo ai ja. Anga la ile nganga le kua ia ke o ke kalo kua i ola. Mai o le mongongi le ola o mai le ola jes. E wi nga i le kua la kalo ai ja. Anga la lo como le ola la la ku le nganga o le kua. O fa mo fai longa le kua le fai longa ka ka no fa le. Po fea o America.
au skalia mo usila ka ke ai e lo le le ku ngo ka no pa ia lo le ku para ku mo market ma se shopping mall e lo le ku ngo fa mai o me ke le mo tsunami ma fa ma fu e za we se o mo wa vai le ku ngeri la kupua alo malu pui ale huomo kanga kai u lai la ku fio lai fa kanga la ku kapua e ma vala ude ya la vai u ku po le ku ni po wala la se kala ale ku spa ia ni keimi a o fe ngai la mi mangi fa ma ka ku gai fa yo la ngia ka ku sa mo ka ku voi o langa ngi usila o le a se fkaringa le kua la se sauanga le kua so sonye ya ka ko keminge o le ale me ka ko foi a wale me ko wanga e ka ko mi ka ko mamla mai ai o le sulu ka ko vai mamla mai ka ko wala ka ke lo ele la ka ke o ai a o le fe ka ko me le me mo ke fa ma lo se ku ya o e lo uso mo lo gofi ile ele ka ia ka ko fa ko khua e ia se ka wa be se le ke fa ko khua u ya wa lo ke ka fa o la vale khua le ai me nga ka o kula foi o me nga ka o le fa ko khua le ya ele ka ia ka ko fa ko khua o ka ko se ba mai o e tai ele ngang o le tu o tali la to ma fino le tu e ka ko le ngang o le khua kauranga ko wa ai pola ka inga le nga pa ia le ko ya ka ko ke mi a o vi fa le dia mo yo fa ko ko nga le ka ia ka ko fa ko ko ka ko le nga pa ia o la me ka le nga pa ia sa le nga pa ia fa ka le mai yo e fa me nga ka o le direct message por le rima of Christ me voy a fa ngai perfecta isken ba la ko ka mo sa olo po mo le fongo le o isken mi ele rima e fa ben a mai le fio ngale ko fa ui mai le ko ala la nga fio ba mai le ko la nga upu se upu ka ye ka ko ya le ala ba ko upu le ko ka ka ko ngai ka mi ile ise ya le la ka wala maka wo ba yo bolo kas melos furu i nau mai ia lo no ue i nau wa tuia yo o tau a feafe ma puni o tau faititoa ia o tau la lafi e peise e mo o na pupu se ia mawai atu le toa sa a wafa uta o loa fio mai e ova ai le mea e fio ai o ia ina ia whaasala ina e no nofo i le lalolangi o na o ana tau a mi o leanga e whaaria fo'i ele lana toto na te le to i fitia fo'i lana fas ia wa fa fonga ma ia fa parang se o le la fa fonga la ba ku fa parang ke fa ko ile la so ku le fa parang ia nga fa fonga mai le ia fa mai le ko my people or my people who call by my name my enter your room and close the back door for a little while. Mai uno kuia la fanga ko ko. Sing kemi pu lava. Era ko fe ka ko la fa per kanya. Vai ka mo la per kanya. Come, my people, enter into thy chambers and shut thy doors about thee. Hide thyself as each were for a little moment, until the indignation be overpast. For behold, the Lord cometh out of his place to punish the inhabitants of the earth for their iniquity. The earth also shall disclose her blood, and shall no more cover her slain. Lo ue mo lu aku ko wa feafe
ngō whai mō sin kaimi pupu. A la whio aku lea kua, mai se whio mai lea kua I ronga mamaru. Se I whaka ngūre sala I kangakanga sala o le laulang. O es kaka laulang. Nana me ke whewhi e kawe palai. O e o kaka laulang. Pawale me whai. Mou kongo poko a whamai a le whasara le fuwhanga New Zealand. Lua vai aso, wha vai aso lockdown, ia lockdown 4 weeks. Kako waru mai. Kako kakalangi, kakalangi, kako umai al menga. Moru kaka ilonga fefe makapungi whaiko. Ngofo le kongo. Ai le whamai e mauru a ke lua I whawha mai ka whawha. Kōsori. Sao e alkalele I sumu ai malpovi rei se pai ai. A whamai roa haka kai ala ku o le wo local me le ko inka ka foi fe ai. O ko fe ai. Maloro. Mo le ava ngoa keru ai ku no pouco que não foi, mas ka karo ai. Foi ka o skus pai. Porque le o kai me que fe ai so ai, mas ko so ai le ja. Pa nganga kai me que foi ka o skus pai. So le anga. A whamero le kua lo ue mauru kongu le whewhi. Ia, mauru ka kongu le whewhi. La me koe ka awhia, mauru kongu le whewhi. A whamero mo singa kaimi rongo, wika kari kongu e ngā o singa kaimi. E leo mo singa kaimi umi, mo singa kaimi. Whakanga le kua te ise, I pasi ange. Ia o ngā whakingo e le kua nga ia fuwhanga. Whawhanga matwhanga wa le kua. E winka ko le mamla ma umo me e fai le kua. E pawa me mga e le kua uskai. Pawa ngā me le mga e le kua. Whanongo uskai. Ai le o fi ngau. Whanongo ma uskai. A whamai le kua ke mou. Kapungi. Mosi kaimi. E le umi. Pawhkai wai le kua li hei a mongo. Ele ngaka ka ku whaakai le kore ia mo o ka ku bia ngai whaamai. A wafo ngaka ka ua whaamai o kire ka siwa ka si whiko e ka kire iai. Ele jisu ka kongo bai ai. A le ala o mai whaamai ngai ia ka vai kaimi le ka ko iai le ka ko bai ai le whaamai. Whaakai e le kua. O le whaera o mo la mo ka ke maroro ai o whaakai o ia uia le o mas isso é ala le ko sa le ya mo ko wa o le lockdown ni New Zealand a wa le o maro le la a wa nga o sa mo que ni maro na fa me le lockdown ala ko ka lo fa ele ku ala ko ka lo fa mo kiri le fa maro fa o fa le o que no fa ma o que ni maro sa mo pa o sa mo ia al kriminali kwa I maro o mo ko fa ke ia o ki o mo ma il maro le o maro e io ka fa kai e fo fa kai kwa sunga a misa ma ferida ia mo ka ko le sipu ko inga maro ele ko fa ko fe ale o fo ia ale o fe ko kala me o ngai lungo kiwi nga wa ko la nea bakwala ngoro nga le ke maro no ale ai como fai ava e fai ngai por kamingi e a ngamo ka ko e kare si umala me foi de ya o sai mai o le ka o ku le fionga le ku ai wa nga ke fa mai le ku mo ro le wa fefe mo ro a foi o se kari ma sa fingo le ku o ke fi nga un mele nga fa mai le ku no ue unu ku e lo wa fefe ma local foi kua pa kanga le kua le waku le kua se fa sala ka la ma no si dan sala ya ka ke le mama la ma pela me o le wa fiu mai le kua le kua la ia ka fa yo le je fe au ke fi lo e fu nga me pule le kua ye ngu ka ola pule le kua la pa o le me uska le o mai le kua Moru kongo le fefe e alu ka whao lungo le ka whanga. Ni hai. Ka mungi foi nga whauku aku I kaku misio ngale lai o
I le sia ku. Ia o foi la ko open air kai mi la e close down. Ia o mai ale leo ave ma ava loka. Ia o mala loka kala ma ka commission ale. Se va ngale sunga va venga ngala loka. O va kule va venga ia le dei. Ia vai o di kai vai se lo ia ku moe. Bala o mai be fi se ka o lo ia nga ki konya. E ka ngai so lo ia e ku va lo sunga ma le malo. Ma Paulo me fai kai fa po se ia. Fai mari e o ko so di skula fo la fai a ka o programa ko a. Ia e fa pe ko so di fa fo o le fai ko ko le kalisia. Au pau a kakai o mai lako. Ia, vamarea si whawhia o lei. Me si ka ua o leo o mako whiroa. Ai, o le mea moi au whae a whameire koka ke moru kongo a whawhi. Ia, ka kuwe moru. Roka ka, le poku, roka. La rama le mea wha singo mai le whionga le kua. Ia, kai ka kule nganga le kua. Le mea ngā kua whai. Ai, o ke ka waku ia ke oe. O loo i ele pui ngā lea kua I lunga honga. Se me ka kia ngā lea o ke loe hau ia. E pui a lea kua honga. E loa e lea kua whai ngā mea. E pei foi o e lia ia. Suru soro e lia. Su e se mea e rafi ai. Ai la kua whako Jesu. Whako lea kua. Ola mene pa i e lia. Se koe a orpe whekala e ola. Whamai lea kua. E lima whesi per whekala e i o kuri ia pāra. O ke e ria i ngā whapea e ria i ngā au ia ara e ngā e ora. A ka onu mera, ka koe ko kere perfeka. Ke mi e. Kau ke le mamarama ke le mei alo whai e le kua. Pau me leu ka ko mamarama mai le kua mauru. Mauru le whewhe, mauru loa. Ka karo. Ai si me karia le kua ia malanga pisisi, langa ia ngā whai a, pude a le kua, kawa ngā si ilo ni mawa beku, whakaria o le kua. Whai a oe me ke mga oe ia mai whi ngaro oe whai. O mako wora o kua kuia ke oe. O mako kangaka o romano. A whai la o e whewhe pe whamai e. E le kaunga e whewhe o le kari o le kua, ma le whi o le kua. E wi ngara ua kalo I le kua. O la e para ai la mai whewhe mai pupole mai kua kupare o le kari o le kua. La me kau whai le kari o le kua, ma le kare ma ngaka o le kua kei mi kakalo. O la ua kalo e ka ua kere. O la ua kalo e au ngā kere, whamai o lo iai. I kongo ngei, whamai a mea o komo masima o le lauranga. E la mea ngā masima. E preserve ai se meat man mangoi po se mea whale anga higa. Le anga al masima ma le flavor. O le iaila o kako I nunga le whae e le keimi e. O le preserve ai le ngei ma le wha umakia inga e le akua. Ma o lo le flavor le akua nunga le ngei onga o lo iai peo kanga o le akua nunga le whalarangi ngei. Whai le sikaka se o lo iai ka ua kere. O lo sau ka ua kere. Ro awai mai ngei por ka ko au kuspai ka ua kere. Ai sa anga o le khari I la fi o le kua. Fi la ia, fa kai la ia le kua. O ko pone ngabe u le kua. Ai ro o por fora le kua le si fa monganga le mo ka fa ku ko ia. Fa mai o la se fa mai po ani ma la ia mo mea. O ke pui a ke o ko. Le fa sa mo mai le kua I le salamo I vakasi fa mo o mal fa fonga la fa kawa o le no foi le me lilo o ia le si ese e mau o ia le polo o le ona le malosi malava o te fe pe atu ia Iova o lo malu o ia malo o lo watua o te fatu tua ia te ia awa o ia na te lave ina oe I le mai le ia le fai man ma le fa mai o ti ai e o fiu fo o ia te oe I ona apa au e te suku fai fo I lalo o ona apa au e fai alo na wha maoni ma o tai pupumi ma mea e pui na ai oe e te le matau I le mea matau tia I le pō ma le u whanawhana e lele I le au
o le whaamai e wherua i le pongisa ma le mala e whano ai i le Aotea. E pa use to afe i o tafatafa ma le mano i lo i tū tau matau. Ai le teitai ana i a te oi na ona maai ai o mata e te iloa atu fo i le taui o e a mi o le anga. Ioi, koe pui pui a o e le kua kama. A whai o te ka ngaka o le li. Ia e ka kong mai karani e kuspa ia. Wha mai le kua o ke pui pui a ke oe. O e o mai le kua o oro mawarunga o le papa ke manuai. Wha mai o ke pui pui a ke oe laro a pa au o a au. E le pepero le kua. Wha maungi le kua ngā fiong. A whai la o e sakarima sa fingo le kua. Wha mai le kua. Rongu ue ngā uru kuia i lo ua whiawhi. Mo singa kaimi. Se i pasi mai le kua. Whakamu le sala i e anga sala mai a mi o le anga o la rang. Ia rana mea ka uwhai ka kako mou. Mau ke whapea aku fo i ake oe. Usika i me ngau whai ako il malo. A whai a o a meu whai mai hei kako whai mau, kako whai mau. Whai ni mele whai mai ka le kua. Ka ria malo i a po angisi mea o la ke whai mana ko fo whanga o i ai o wale kua. Whai pēr mele whai mai le kua. A whai au whai mai kako uru aku le a whiawe uru. Mo sin kaimi. Ia makakaro i le kua. Kau ke uru kau ke o ai ai mo fo ai. Le ai. Kau ke mauru i kako whiawhi mal kakaro. Bala au i le kua. Le ngaka le whafkai, whakonga mal kakaro. Baba i mea mai le kua. Au ko ke pole se mea kasi. Pai kau mai la bal kusi muli ngā whaai wal kako ang kuspai ngei po mua le Filipi ka upo e whaafa upo e ongo mo fiku. Awa nei pole o toi se me tasi. A ia whai roa o tō manao i mea umalawa i le atua. E rai whaatonga. A toa ma le whaaftai. O le manu ia fōi mai le atua i sirisiri le i mea uma e manatu i ai. E leo leo i nai o tō roto mo o tō mawhauwhau i a keriso Iesu. Ia. Le ue le kua makangaka o le kua whaafonga man. Worship Center Worldwide. E le koe iso maso saro o kou kangaka o le li. E au ngā kele o kou ngā lue ngā le li iso se kua. A vea o kou o ngi masimo le rangu. A vea o kou kakaro e wi ngā ilu mo le kua. E a vea o kou kangaka o ngi kangaka e whaape nganga se whinga i le kua le aku nguma le aku. E le wha o eo se wha kele ngumela. O eo se kangaka ka ua kele i kongo ngaku e sea. A wawa a vea o e makangaka o le aku kongo o skaria mangusina ma Samoa ma fiki konga o mea lama kau keo ia. O rau ka karo e ser ka ua. O rau ka puai e ser ka ua. O rau vi inga e ser ka ua. O ka sanga e ser ka ua. O rau ka ulanga e ser ka ua i rumo le kua. Aisa, se ka ua e vi ngā ume le kua me ke whianga o le kari o le kua. Ma la fi o le kua. E fia whafo whonga foi le kua ia o e maru leo. Pea ka karo mai walau. O le mea lea, ke whamanguia le kua ro kou au maua ia kua e se se rolang. Ma o ke whaafkaivo i le kua ni hei kālesia o sala la wako. O inga ilu kalkwalu o inga iloa. Nga wa aima mao le kua i se keimi la o mai ingi me o wha mai wha pēr la rang. Lera lea la wha kupo le kua lea loko ma lea loko ma lea loko. O loko wiai kongo ngaku e le swa kele ngumela. E le o swa popo ngumela le ai. O loko ka hua ngā aisanga o kou ngako le li. O le worship center la kou anga luenga. O le produce o ngaka o le akua kongo le akua. Pa mai a ia fōlinga ia keriso. Ia vea o ia pe o se akari o le akua. Ngai kongo kako visit. E o a mai kangaka ia aingo keriso. Mai a o le upo le akua ma le nganga o le akua. Ia fōlinga ia i le akua kangaka. Ia unga i fōlinga ia viliamu. Ia fōlinga i le akua. Fōlinga le alo le akua i Jesu keriso. Awa awala au kulo i le akua. Whafonga mai le akua.
e sefe foi da ku pe foi o inga ko le ku sia ku e manguia foi pe foi o inga ko le ku sia ku o la fa ba pe nga fa fo foi le ku le wala aua ku ka pe o inga ko le ku sia me fa mai kala ku spa e a nga ke le ka kalo fa ka o nga o ka fa ku ka mi ko i lumo le ku ka nga ke la ko kalo fa ka o nga ya fa mo ya mo le ku ala fa nga misa ma finila ya ke urua ya ma sengo fa fe nga ya mi se foi ko inga mo la ku ainga sengo ki a ko mo la ku ainga o mo le karesia ia ma sa ku mo lo foi ngi po fa ma lo fa kai fa ma lo sa ia mi se foi su fa ve nga le voice center worldwide fa fonga mai ia ma la ku au loku ma sa ku ke kas ia fa mo foi le ku ya ke ko ia ma ko lo kere ka ko fe lo ai mo le ku ka sa mo di pe ko kalo mai ma ko kalo foi ia pui le ku ko su fa ve nga ba ulanga o ia uma ku le fa mai ia o fa ben foi le ku se bere le mo se me mo ka kia do ma ala langi ia le ko se bere le mo me ele ku la langi no me fica mal fica ma va per foi che o uso ele ko fe o fie me la ku ia ke o me fica ma puponga me fica lo la le a o mai ai que lo saulo o ku ma me silingo ma ia mo lo sua kanga ko le ka sia kanga ko le ku ia vai o se kalo la faia le tua fa mo ia la va le tua i utanga allo pu mana fa la tele lo nga pa ia le nei pu nei po va ave ma lo to mo la lo le si fia fia ta u fia lo lo fa tu pa o le la me fa mai lo fia nga fa o me la faia le tua ma tu te ulu ma tu ta ia jo fa mo o le pui sa mo pui ni usida pui tu no umo la langi le fa mai ma ia fa pe na vai la vai ole me te fina ngaloai e te pule to tasi la langi le se mato tala fai atu ia fai la vai o e me te fina ngaloai fa manuia ia cha fa manuia ia ni fa manuia fo ia tole mato o le po fa manuia Edwin fa manuia fo ile tu la tu fa fina mato fa sia fa manuia fa nau o Samo fa manuia tu ia Lin ia Janina ma Christopher ma Jocelyn fa manuia tu i la vanga uma la na vai lele fa ftai le tu i lo swafa Yesu anga leia tu amri i Nutila ia ma fa manuia tu ia le uli ma eloi ia ma se komiti au kilani Nutila fa manuia tu fo i India fa manuia tu i le uso ro i South Africa fa pe la fo i Priscilla i elo fa manuia mo i la to uma fa mo foi o Sarah mo Europa e ele uma lei fa mo na fa mo ia tom polo fa te tele tama e fa mo ia tu la te la o e mangalo tele lo fenga e mel pon e non sua fa Yesu ma tu volen para auto amen amen